السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم لتعلم اللغة الفرنسية. لا تنسوا الاشتراك والضغط على جيم. في هذا الفيديو سنتحدث عن المظهر الخارجي l'apparence physique باللغة الفرنسية. Combien est-ce qu'il mesure? Combien est-ce qu'il mesure؟ يعني كم يبلغ طوله. للإجابة على هذا السؤال نقول Il est tout petit. Il est tout petit. هو قصير القامة جدا. Il mesure 1 متر 55. طوله 1 متر و55 سنتيما. Il est petit. Il est petit. هو قصير القامة. Il mesure 1 متر 65. طوله 1 متر و65 سنتيما. Il est de taille moyenne. Il est de taille moyenne. هو متوسط القامة. Il mesure 1 متر 75. طوله 1 متر و75 سنتيما. Il est grand. Il est grand. هو طويل القامة. Il mesure 1 متر 80. طوله 1 متر و80 سنتيما. Il est très grand. Il est très grand. هو طويل القامة جدا. Il mesure 1 متر 90. طوله 1 متر و90 سنتيما. Il est immense. Il est immense. هو ضخم. Il mesure 1 متر 95. طوله 1 متر و95 سنتيما. Combien est-ce qu'elle pèse? Combien est-ce qu'elle pèse؟ يعني كم يبلغ وزنها. كم يبلغ وزنها. Aya s'est pesée sur sa balance. يعني آية وزنت نفسها. s'est pesée sur sa balance على ميزانها. Elle pèse 65 kilos. Elle pèse 65 kilos. هي تزن 65 كيلو. Elle a pris 5 kilos en 2 mois. Elle a pris 5 kilos en 2 mois. لقد زاد وزنها 5 كيلوات في ظرف شهرين. En 2 mois. Elle a grossi de 5 kilos. Elle a grossi de 5 kilos. لقد سمنت ب5 كيلوات. Elle doit maigrir. Elle doit maigrir. يجب عليها أن تنحف. Elle doit perdre du poids. Elle doit perdre du poids. يجب عليها أن تنقص من وزنها. Si elle veut garder la ligne. Si elle veut garder la ligne. يعني إذا أرادت أن تحافظ على رشاقتها. garder la ligne. الحفاظ على الرشاقة. Elle est maigre. Elle est maigre. هي نحيفة. Elle est mince. Elle est mince. Elle est ronde. Elle est ronde. هي ممتلئة. Elle est grosse. Elle est grosse. هي سمينة.
Elle est obèse. Elle est obèse. هي سمينة جدا. Il est beau. هو جميل. Il est mignon. هو لطيف. Elle est belle. هي جميلة. Elle est mignonne. هي لطيفة. Il est moche. هو قبيح. Il est laid. هو بشع. Il est élégant. Elle est élégante. هو أنيق. هي أنيقة. Il est coquet. Elle est coquette. هو مغناج. هي مغناجة. مغناجة يعني تحب أحسن الملابس والأكسسوارات. تدلل نفسها. هي مغناجة. Il est soigné. Elle est soignée. هو حسن المظهر. وهي حسنة المظهر. Il est mal habillé. أو elle est mal habillée. هو لا يلبس جيدا أو هي لا تلبس جيدا. Il est négligé أو elle est négligée. هو يهمل نفسه أو هي تهمل نفسها. Il est mal coiffé أو elle est mal coiffée. هو لا يقوم بتسريح شعره أو ترتيبه أو هي لا تقوم بتسريح شعرها أو ترتيبه. Il porte des lunettes. Elle porte des lunettes. هو يرتدي النظارات أو هي ترتدي النظارات. Il a des taches de rousseur. Elle a des taches de rousseur. هو لديه نمش في وجهه أو على وجهه أو هي لديها نمش. Il a un grain de beauté. Elle a un grain de beauté. يعني هو لديه شامة أو هي لديها شامة. Il porte la moustache. يعني هو لديه شارب. أو il est moustachu. هو ذو شارب. Il porte la barbe. يعني هو لديه لحية. هو لديه لحية. أو il est barbu. هو ذو لحية. Il a un beau visage harmonieux. Elle a un beau visage harmonieux. هو لديه وجه جميل متناسق الملامح أو هي لديها وجه جميل متناسق الملامح. Il a les traits fins. Elle a les traits fins. يعني هو لديه ملامح رقيقة أو هي لديها ملامح رقيقة. Elle a un visage expressif. أو elle a un visage expressif. بمعنى وجه معبر. Un visage expressif. Il a un beau sourire. أو elle a un beau sourire. هو لديه ابتسامة جميلة أو هي لديها ابتسامة جميلة. Un beau sourire. Le bébé a la peau toute lisse. Le bébé a la peau toute lisse. الطفل لديه بشرة جد ناعمة. Toute lisse. Elle a le visage tout ridé. Elle a le visage tout ridé. هو لديه وجه جد مجعد. Tout ridé. جد مجعد.
Il a le teint pâle. Elle a le teint pâle. هو لديه بشرة شاحبة. Le teint pâle. بشرة Il a le teint mat. Elle a le teint mat. أو foncé. Mat, foncé. هو لديه بشرة داكنة. Le teint mat. Il a le teint basané. أو elle a le teint basané. هو لديه بشرة سمراء أو هي لديها بشرة سمراء. Le teint basané. Il est métis. Il est métis. يعني هو من عرقين مختلطين. يعني على سبيل المثال من أب أسود وأم بيضاء. Il est métis. Elle est métisse. Elle est métisse. هي من عرقين مختلطين. Il a de beaux yeux noirs en amande. Elle a de beaux yeux noirs en amande. يعني هو لديه عيون سوداء جميلة على شكل اللوز. Il a les yeux noisettes. Il a les yeux noisettes. يعني هو لديه عينان بندقيتان أو عسليتان. Elle a les cheveux longs, bouclés et dégradés. Elle a les cheveux longs, bouclés et dégradés. هي لديها شعر طويل. cheveux longs, bouclés مموج et dégradé متدرج. Elle a les cheveux mi-longs, coupés au carré. Elle a les cheveux mi-longs, coupés au carré. هي لديها شعر متوسط الطول. cheveux mi-longs, coupés au carré بقصة مربعة. Elle porte une frange. Elle porte une frange. يعني هي لديها قصة على الجبين. هي لديها قصة على الجبين. Elle a les cheveux courts et frisés. Elle a les cheveux courts et frisés. يعني هي لديها شعر قصير. cheveux courts et frisés ومتجعد. frisé. Elle a l'arrêt sur le côté. Elle a l'arrêt sur le côté. يعني هي لديها فرقة في الشعر على جنب. sur le côté. على جنب. l'arrêt فرقة في الشعر. Elle a l'arrêt au milieu. Elle a l'arrêt au milieu. يعني هي لديها فرقة في وسط الشعر. l'arrêt فرقة au milieu في وسط الشعر. Elle porte les cheveux attachés par une barrette. Elle porte les cheveux attachés par une barrette. هي لديها شعر مربوط. les cheveux attachés. شعر مربوط. par une barrette. barrette. une barrette. مشبك الشعر. Elle a tressé ses cheveux. Elle a tressé ses cheveux. يعني هي ضفرت شعرها. tressé. tressé ضفرت. les tresses. les tresses الضفائر. cheveux attachés en queue de cheval. cheveux attachés en queue de cheval. يعني شعر مربوط على شكل ديل حصان. Il est dégarni. Il est dégarni. يعني شعره بدأ يتساقط. تساقط شعره. Il est dégarni. Il est chauve. Il est chauve يعني هو أصلع. ليس لديه شعر أبدا. هو أصلع. Il est chauve.